Ndakwibariza. Ko mbona uri gutambuka nabi, udatambuka nk'uko wari utambuka, byagenze gute? Urarwaye? Kubera ko urwara ntumbwire. Reba, sinakubwiye ko uri umwana mu rugo? Sinakubwiye ko ndagufata nka mutoya wanje? Kubera ko ushobora kurwara ntumbwire. Mbega aho iyo ndwara ubwo ugenda ucumbagira n'indwara nyabaki? Mabuja, nabonye bizi kunyereka, numva ameze nabi cyane mu mubiri. Sawa, wari ugiye koga, genda woge fast, cuza ndakujana kwa muganga. Oya. Eh? Ashaka ko ntwara kwa muganga. Kubera iki? Ntabwo byiza nzaramara kwa bose mutaha. Kubera iki? Ashaka gukorera mu bintu. Hari ikibazo gihari? Vuga nimba hari ikibazo gihari, kuko sinumva impamvu ushaka gutaha kandi unagwaye. Hari ikibazo gihari? Ashaka gukorera mu hera, ashaka gukorera hafi. Diva, nta wundi mukozi je nshobora kuronka duhuza. Naramaze kukumenyera Diva, kandi urazi ko ndagukunda, sivyo? Nukuri ndagusabye woge mujane kwa muganga ndakuvuze. Nimba ukumbuye uzogenda wakize, uramukanya hamugarure. Atari uko naho umbwira ikibazo gihari. Hari ikibazo gihari Diva, sivyo? Gusa mabuja, mbabarire, nyuma ndabikubwira. Mbwira, nta ngorane. Hano umunsi umwe. Byagenze gute? Oh, baby. Oui. Oh. Ryamye. Aya, muganda usigaye ufise ingeso yo kubona mu cyumba jyenyine. Nariko ndavugana n'umwana ngaho. Bébé. Tumeze neza. Uragwa? Kubera ko utameze neza, mubwira ibyo wariko urambwira. Erega yakumutse ngo agomba agende. Oh, uvuze gute? Ugomba kuva mu rugo ugende? Uje? Amuha amafaranga agende, kandi aranagwaye. Uragwaye? Wabe umva, twara umwana kwa muganga. Nibyo nariko ndamubwira. Ashaka gukorera mu hera. Uve ngaho urwaye, ndagira ngo wari kurwarira ngaho muhira nyene tukakuvuza ugakira. Ashaka gukorera hafi. Kubera iki? Urazi yuko uri umwana mu rugo, uje kurwarira muhira iwanyu kubera iki? Rwarira ngaho muhira. Tuzokumurika basi wakize. Amafaranga y'ubutaha. Urwaye iki none? Urafise imbanyi? Nta mbanyi ufise? None urwaye iki? Umviriza Divine, uri umukozi mwiza, ukora akazi neza. Ni gute ushobora kugenda? Vuga basi ikintu ukeneye, ariko ugume ngaho. Nkeneye amafaranga yanjye y'ubutaha. Okay, eh. Niba yasuguma ngaha, ushobora kuguma. Umwana arwaye. Umwana arwaye, tugikemura n'abantu. None yase kuguma ngaha. Divi, wowe urumva ko uza guhava ushika? Nzogarukaho. Nibaza ko hari ikintu wabishije coba gihari gituma ugenda, kuko Divi, mubwire mabuja wawe, urazi ko agufata neza, uri umwana mu rugo. Mubwire ikibazo ufise. Ndabava impande basi muvugane muri babiri. Njye mu mafaranga. Oya, niba utinya kubivuga je turi kumwe. Muvugane muri babiri. Ntibikunda? Canke ni jewe mvemo muvugana? Nije ndakuri uyu mutima. Mengo tuvugane. Tarararara. Yo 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 yo. Je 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 je. Tarararara. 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 Ja, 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 ja. Isatsi yagiye guseva yambaye ikoti, kubita umusezo ubugari yumvira hiye. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Ah, ni bara kweli, ni bara. Yo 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 yo. Yo yo yo. Yo. Chéri. Ni sawa. Umeze neza? Buke buke no gucumbagiza, chéri. Ni buke buke. Ndabona akazi ni sawa. Buke buke kweli, ni buke buke. Hama chéri, narije gutora nyene, nawe uca uvyumva. Je ndumva waje gutora iki, mbarira? Je naje gutora ration. Ration nyene? Sinakubwiye kuja kwa botike aguhereze ibyo kurya, umuceri n'ibiharage hamwe n'amavuta n'ibindi ukenera? Sinakuvuze yuko ndamuha amafaranga ariko ngarutse? Chéri yase kubimpa, nagiyeyo. Eh? Yase kubimpa. Aho jya mu botike nawe n'umubona nawe. Usanga wagiye nabi. Mo nyene yambwiye ngo rya mahera utayamuhaye ngo ntiduze twongere kumubwira ngo adukopeshe. Mama yake na mama, ubu rero ugira umbwire ko niri gubuze? None chéri yabinyimye. Umviriza, je n'umubosi ntarazi neca bigenda gute? Yaranje nyene nk'umuntu w'umugabo hamukoreho ngende gusuma. Ja, abagore bobu ni noma kweli. Nkorehe? Mu mufuko. Ayi mutu nambaye ubona ifise imifuko? Reka shaka kubufyina nukuri, chéri. Urabona ngaha aho uriko uramvyurira amajini. None chéri, ahubwo mubwira ko je nsubira inyuma kweri n'inzara afise. Nemaze kukubwira ko bosi ataraza, ngirene niyaho. None chéri, uko inzara twavuganye ko uzanyiriza inzara? We ko ari gushinza umufutu ajya muhira, ashaka ubuyo ahubwo tamuhira ubu nyene, tamuhira. Futu umufutu ni ugwawe, je mfise inyo Chéri. nziza. Umviriza, ntundunguruke jewe, urumva? Nije ndakurongoye, si undongoye, urumva? Ntundunguruke. None rero wanzanye uza uranyicisha inzara rero uko ushaka kose. Ukajya none iwanyu ubu nyene. Iwanyu ukagenda, none iwanyu ubu nyene ugomba unyishiremwo jewe? Ntumwanga. Canke Umviriza. nturamenya neza jewe? Nturamenya neza aho sindakuzi. Urazi ico ndico? Uri umugore wanje. Ndi umugore wawe, muga ntuzi ivyo ndimwe. Ivyo ndimwo none, ivyo urimwo nibiki? Je shaka ration, nta bindi. Ayo majambo nayo uguma umbwira siyo nza kurya. Umviriza chéri, have, uriko urazana Turi ngani? kunara ivyondo kweri. Genda naho muhira none. Menye Nakubwiye ko ari usange sinari kuza. Je nkaje no kugira she, genda muhira kwanza. Ubwo nta n'indero ugira je kunara Umviriza. ivyondo. Uzubwira je ko atandero mfise. Je nagiye ku mugabo w'ikitandero. Eh? Nya. Ego kwe. Uranyawuza ko ngo uriko urangomatwa ko n'inzara numva. Nije uriko urabwira? None waruzi? Jewe nimba taje ndakurana. Wowe ntunkanga rega. Eh. We ntunkanga. Ubura wibonye. Ubu we ntiwavuga ngo je njugumire aho ngewe. Uraze nkigukura hariya kwa bagatari. None wankuyeho nari ngowe? None ahubwo Ntiwari uko? Ntabwo nari ngowe, nje kugorerwa hagiye. Iwanyu nimwajya umusoma iminsi yose. Umusoma waraje kuwutuneza, urabibona. Eh, ubu harageze wundi yavuta ko bandanya witwara uko. Ubu wibonye. Nyo, ndibona nyene, nkiri muhira hoho sinibona. Nya. Nijoro. Uranyandikira Va hejuru. Ndakuva hejuru, siwe watumye nza ngaha. Wewe wewe wewe, nisindakusanga muhira, sindakusanga muhira. Urasanga hewe. Rindira. Devi, uransize uragiye, uransize jenyine. No kumbwira ikibazo ufise uravyanse, ndaguhembe wigire. Kira umushahara wawe, ndaguhe nawe wifashisha mu nzira, ntiwari umwana mubi. Nakotse. Sharaba undondera umukozi vraiment, burya wa mukobwa wanje arangangurana. Naye ndahinze yanse. Yego sha, ubukoze kubera urabona ku kazi vyoca bimbana ikibazo. Ura, kasura karembeje. Sawa. Mbe hariya ntariko arameneka cyane. Aya Botswana ariya yose ari. Aya yose ni sawa. Ni sawa kabisa. Hama hari ikintu nabonye umenga kitagenda neza. Umugore wawe muri ko mufite. Ko nabonye umugore wawe ansanga muhira yarakaye n'ikibazo biki. Naca bosi reka n'ingorane. Ikibazo giki? Burya umugore, burya uribuka bwa bufaranga wampa mutanga. Burya rero burya bufaranga, jewe burya bufaranga busa n'ubwaheze. None buheze muca mushwana n'umugore. Abagore bubu nise mabo. Mbikubwira ubwa mbere wenda guhanura. Nakubwira ko kubaka ari ukugereka ibuye kurindi. Sinakubwiye ko abahungu bubu muhubuka. Ugasanga wewe uriko urarongora ku mahera makeya cyane utarategura kazoza. None ubu ntubona ibiriko birakubaka. Nizo nduru za misi yose nakubwiye. Ubu hama ubu ariko wipfuze bigende gutere. Reka sha bosi rero. Abana bariya bose bosi bajya basaza bafyatuye. 11 sindaba. Nturabahemba. Gusa nturabimbwira ngo ubone ko ndakwimye amafaranga. None bosi ntuzi ko jewe phone. Ahubwo wewe wari waretse kunsaba amafaranga kuko washaka kuyatorerera rimwe suko. None wumva uyatorera rimwe gute induru mu rugo iwawe ari induru n'abajya utarabahemba. Wumva utagomba kwiteza ibibazo wowe wa muhungu. Ewe bosi bambwira ngo kurongora no kugereka ibuye kurindi. Wabona ko menga ndiko ndasara ndiko ndabikubwira. Raba ingene ngize. Aho ni Ivyo niwe biguteye. Reka rero bwa bundi mwatswe no kurwana. Nise matu rabe aha nakomeretsa aha. Ntaco. Reka banza reka ndaguha amahera makeya sivyo? Ubukoze. Kugira umanze ukemure ibibazo by'aba bahungu wongere ukemure n'ibibazo byo muhira sivyo? Hama ibi kibazo kibaye urambwira kara pana kurinda gushwana n'umugore ejo muzoba muri kumwe. Rega bosi niwe yaje kunshwanira. Ibintu nk'ibyo sivyo. Je namubwira turoride ni kwa mudandaza. Je mudandaza turahuza. Usanga bari mwimye ariyo mpamvu yarakaye. Kandi na mudandaza ndamuheranya amafaranga atari make. Ndaguhe 50 sivyo? Bosi shira ko vere. Rega na mudandaza ndamuheranya. Shira ko vere uzobukoze. Nese nzokore. Anarushe ko vere. Gusa ariko ntibize bisubire kwirirwa biraba induru gutyo sivyo? Ikintu kibaye kimbwire kare. Sawa ntaco sivyo? Sawa ntaco kandi akongera bino 20 sawa? Ibyo bibazo bikemera kandi ubu uzohora umbwira ikintu kare. Urabona ntutwenge. Narakubwiye kubaka no kugereka ibuye kurindi. Ayo nawe ucugende uyafate nabi umubwire kandi ngo byasuye kuyangara mu rugo. None bosi si nguvu zanje nawe nyene. Oya sawa ni nguvu zawe ariko zikoreshe neza sawa. Kandi je ndagiye burya ndagiye ku kazi. Sawa. Ikibazo cyose reka mve nduru mu rugo rwawe. Sawa. Yego. Amabongo urabe ntaguma amenagurika cyane sawa. Sawa ndabona. Abo. Nakaduheba dive gute. Kumenga si neza di. Kumenga si neza. Kumenga urakanye. Hari ikibazo? Naje ngwaye. Waje ugwaye? Naje ngwaye. Ibi sivyo nama ndakubwira. Baragutwaye kwa muganga ho? Oya. Ni gute? Ni gute nshobora kubahereza umwana akomeye hama bakamurungika agwaye? Ibi nivyo koko? Ibi niberera ngaha. Ibi niberera ngaha ntegerezwa kubarondera tukicara tukavugana ku bijanye nawe. Murinde kujanije nabisabye umwana itanu. Ariko sheri, burya urazi umuntu arinze afata umwanzuro wo gutaha yuko abona yuko aho hantu biba vyakomeye gose. Nako biragaragara yuko n'ubundi batari bamwitayeho. Burya Divine si umwana mutoya cyane ari kwikura ahantu atamamvi ihari. Ahubwo rero nanone ntibyoherera. Jewe ntegera icari gushika nabo nkayaga nkamenya ati impamvu ni yihe umwana agwara akagera hiyo bagaca bamurungika uko nyene. Kuko ibi bintu tubiretse uko nyene nejo byo kwisubira. Ariko nanone byateye wewe. Byateye wewe kuva ndakubuza ati reka uyu mwana areke ngaha ngo kaje ku kazi. Ariko sheri burya rero ndakubaze. Aha mu nzu hari ibintu byinshi umwana w'umukobwa yakinera. Hariho n'ibyo yashobora gukenera nk'agahuza kabonye mu ibarabara yarakifuza. Ndabizi naho yari kugutumbera, wowe ufite ibintu by'iwawe byinshi uri kurakora, nuri bukamuhe. Yarironkeye akazi, aracagenda kukikorera. Gezaho gato, ariko byinshi narabikora. Divi, hari ibyo wansaba kenshi ukabibura. Kugona. Ndaguna nyene kukubera ikikaba kijeho c'ubwatsi, yuko byose biri ku gatwe kiwanje. Ibyo tubyihoze. Eh. Divi, itegure ku mugoroba nkabe ndagutwara kwa muganga. Oya, ndaza kwicara kwa muganga. Ariko Divi, burya umuntu agwaye amerewe nk'uko kwiwa aba akeneye umuntu ko amuherekeza. Nk'ubonye urashobora gufatwa n'ibizunguzungu mw'ibarabara ukagwa. Chéri, reka je ndamuherekeza. Divi, wowe utegerezwa kujyana dima iwawe, kubera nta kuntu uja kwa muganga urebye uko. Hama madamu, ngire nje kwa Dani, ndamubaza ukuntu yondungikira mushikanje aremvye kurya, kugira aca nja kwifuru kuraba ko abakozi bahejeje gupanga amatafari, kugira ndabe ko iyo furu noyiturira vuba, sivyo? Sawa. Hama nawe umuherekeze kwa muganga, amahera uyatore harya nyene. Sawa, nta kibazo. Sawa sawa. Ego, gira akazi Mbe keza. ibirato biri he? Ibirato nari nabihanaguye, nari nabishize ngaho. Sawa sawa. Dema, nibagiye telefone. Reka ngenda nyaruka nukuri. Indira ngaho ubu nyene ngiye nkiruka mice nza tugenda. Karibu. Eh, sawa. Mahoro. Sawa. Karibu. Yego. Hama rero amakuru ngaha. Na neza. Hama cari kinzanye, nagira ndabibarize kubera iki mwandungikiye umwana agwaye akaremba kurya n'abahaye umwana akomeye. Nibaza yuko yoba yarakubwiye ukuntu byagenze kugira duhuge. Eka dakambwira namwe. Nta buryo na bumwe nta muhenda yenze. Ndanomga ati basi nimba ukumbuye reka ndakuvuze by'ubuzoduge wagize nte wakize ukomeye, aranka. Umugabo yarahendahenze biranga. Icyo nakoze, namuhaye amafaranga yiwe aridugira. Jewe ntisinzira ko hari kosa noba narakoze kuri ibyo. Uko nyene ko byagenze. Yego. Ahubwo Mbe uzi nariko n'amakuru. ndibaza ko wowe basi yoba yarakubwiye ikibazo afise. Ahubwo reka rero ndaguha amakuru abaye muhira. Urazi yuko muhira ngize ndamukome, ndamubwira ati reka basi manze ndakujane kwa muganga imbere yuko mwenza kubaraba, andahiye, arandaye katu katu yuko tutajana. Ariko ngira ko nasize nsigaye yemereye dema yiwe ko bajana, ngira barajana na madamu. Ndiko ndibaza ko mushika wawe bafise.